Dyma Mirain Lewis gyda chrynodeb y newyddion o Ffrainc ar yr 11 o'r hugain o Dachwedd 2013. Dyma'r brif benawdau yr wythnos yma. Sgyrsiau niwclear rhwng Iran a gwledydd 5+1 yn parhau. Ar ôl dechreuad sigledig, mae sgyrsiau rhwng arweinydd goruchaf Iran ac arweinwyr y 6 gwlad mwyaf pwerus y byd wedi ail-ddechrau yng Ngenifa. Pwrpas y gynhadledd yma yw ceisio dod i gytundeb ynglŷn â hawl Iran i gynllunio prosiectau niwclear. Gwnaeth y 5+1, sef yr Unol Daleithiau, Tsieina, Rwsia, Ffrainc, y Deyrnas Unedig a'r Almaen, ddechrau sgyrsiau gyda'r arweinydd goruchaf ar ddechrau'r mis. Yn anffodus, roedd anghytundeb rhwng y gwledydd wedi achosi'r trafodaethau dorri lawr yn llwyr. Y tro hyn, mae Iran wedi gofyn am gael cyfarfod i amlinellu proses y trafodaethau cyn dechrau dod at unrhyw gytundeb, gan ychwanegu y collwyd ffydd yn ystod y trafodaethau diwethaf. Mae'r arweinydd goruchaf Ali Khamenei yn pwyntio bys at Ffrainc. Mewn arwydd yr wythnos diwethaf, fe gyhuddodd y Ffrancwyr o werthu ei hunain i'r Unol Daleithiau ac o blygu o dan gyfundrefn yr Israeliaid. Yn ystod trafodaethau blaenorol, fe wnaeth y prif weinidog François Hollande ddatgan bod sylwadau'r Ayatollah yn anerbyniol. Credai François Hollande y byddai gofynion presennol Iran yn rhoi bywydau Israeliaid mewn perygl difrifol. Hyn, cadarnhawodd fod ei agwedd tuag at y trafodaethau newydd yn gadarn, ond nid yn gaeedig. Dim ond sesiwn rhagarweiniol ydoedd heddiw, ond mae hwylistod y trafodaethau yn arwydd cryf fod cytundeb yn agosach nawr nag erioed. Pennaeth yr UNP yn gwadu bod hiliaeth yn ei blaid gwleidyddol. Mae pennaeth blaid gwleidyddol yr Union pour un Mouvement Populaire, sef Jean-François Copé, wedi bod yn amddiffyn ei aelodau ar ôl iddyn nhw gael eu cyhuddo o hiliaeth gan y blaid sosialistaidd, sef plaid y brif weinidog François Hollande. Mae gan yr UNP duedd cryf i'r ochr dde. Ar y llaw arall, mae gan y blaid sosialistaidd duedd i'r ochr chwith. Yr wythnos yma, fe wnaeth y blaid sosialistaidd gondemio'r UNP yn dilyn sylwadau a wnaeth rhai aelodau yn ogystal â phartioedd eraill y de am yr aelod seneddol Cristina Taubira. Cristina yw'r unig aelod croen ddu yng Nghabinet François Hollande. Yr wythnos diwethaf, dywedodd rhai o bleidiau'r dde ei bod hi'n edrych yn debyg i fwnci. Mae hyn wedi creu llawer o gynnwrf ac aniddigrwydd ymysg y byd politigaidd a'r cyhoedd. Mae yna bryder fod sylwadau fel hyn yn adlewyrchu'r fan boblogaidd a bod yna feddylfryd hiliol yn cynyddu ymysg Ffrancwyr yn gyffredinol. Ond, mewn cyfyliad gyda papur newydd Le Parisien, fe wnaeth y pennaeth yr UNP protestio yn erbyn y cyhuddiad yma. Pan gafodd ei gwestiynu os ydy Ffrainc yn wlad hiliol, fe atebodd yn gryf, nac ydyn. Ond fe ychwanegodd, rydym yn gweld llithriadau, gan gyhuddo pleidiau eraill fel y Front National o weithygu'r sefyllfa. Tu ôl i'r llen newydd, mae'r cysineb yn parhau, dywedodd. Gellir gymharu'r Front National gyda'r blaid gwleidyddol Prydeinig, y BNP. Yn ogystal â hyn, fe gyhuddodd Jean-François, y Parti Sosialistaidd o greu llyn fwg wrth bwyntio bys at yr UNP, mwyn cuddio'i methiannau ei hunain. Y gwir broblemau, meddai'r pennaeth, yw ansicrwydd economaidd, diweithdra a threthu. Ond, ei fod yn gwadu bod yna hiliaeth yn Ffrainc, nododd fod yna densiynau mawr rhwng cymunedau o ganlyniad i bolisïau mewnfudo ac atal torcyfraith aneffeithiol. Efallai bod Jean-François ei hun yn cuddio'i gwir deimladau tu ôl i len ei hunan. Ffrainc ar y ffordd i Gwpan y Byd ym Mrasil 2016. Ar nos Fawrth, roedd pob par o lygyd Ffrengig yn gwylio'r teledu'n graff. Roedd ennill y gêm bel-droed yn erbyn Ukraine yn hanfodol mwyn cyrraedd Cwpan y Byd a fydd yn cael ei chynnal ym Mrasil yn 2016. Yn ffodus iddyn nhw, enillodd Ffrainc yn rhyfeddol o 2 gôl i 0. Maen nhw nawr yn ymuno â thîm Lloegr ac maent nawr 1 cam ymhellach i fod yn ben campwyr y byd. Yn amlwg, roedd y gwylwyr a'r chwaraewyr wrth eu boddau. Mae cyrraedd Cwpan y Byd yn rhywbeth arbennig iawn i bob person, y bylchiodd Mamadou Sakho, a wnaeth sgorio 2 waith yn ystod y gêm. Yn amlwg, mae hwyliau da ymysg y crysiau gleision ar y foment. Ond ychwanegodd, dim ond dechrau'r daith yw hwn. Hyn, o leia mae yna sicrwydd o ran hyfforddiant, gan fod yr hyfforddwr Didier Deschamps wedi adnewyddu ei gytundeb am y 2 flynedd nesaf. Llanc a aeth allan ym Mhanceinion yn dihuno ym Mharis. Ac yn olaf,
Ydych chi erioed wedi dihuno ar ôl noson allan heb allu cofio sut y daethoch adre? Wel, meddyliwch am y llanc yma o Fanceinion a gododd Benbore ei ddarganfod ei fod mewn gwlad arall. Ar ôl noson allan yn y Tokyo Project yn Oldham, ffoniodd Luke Harding am dacsi. Y peth nesaf mae'n cofio yw dihuno yn hoeledau maes awyr Charles de Gaulle, Paris, bron 500 milltir i ffwrdd. Mae'n debyg iddo dalu am y daith munud olaf gyda'i ffôn symudol, a daeth yn ddefnyddiol hefyd i dynnu rai lluniau twristaidd o flaen y Tŵr Eiffel ar Arc de Triomphe wrth iddo fwynhau ei wyliau bychan. Ond daeth y cur pen yn glo gloi wrth iddo orfod talu 300 punt er mwyn cyrraedd adref. Gadewch i hynny fod yn wers i ni gyd. Peidiwch ag yfed a hedfan. Dyna'r cyfan am y tro. Diolch am wrando.